Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ news kiɛ lär mi pay bi rɛc, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn diaal liŋ, nɛmɛ, bi kä Bia Kɛɛl Media, jɛn dan go̱r ɛn ɣöö ben nyuak yɛ kɛɛl, you know. Lɛr ɛmɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö wee kä Nuer diaal kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ ɛn ɣöö der subscribe. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu nyuak kɛɛl. Lɛr ɛmɛ ben rɛy wec kä Uganda, lɛr mi pay tuɔɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 22 kä pay kɛɛl ruɔ̱n 2025. Lɛr ɛmɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ wee kä Nuɛri diaal, tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Duɔ̱p dan wä lɛr ɛmɛ kɛ jɛ, cɛ kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ŋuɛt mi ca jek, rɛy kɛm mɛn cɔal i̱ Rhino, kɛm kä Uganda. Rhino kɛm kä Uganda jɛn tekɛ mɛp nɛn yɛn ɛmɛ, kɛm dan la kɛm refugee. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ lat. Kɛn dhol ɛ tɔɔt mɔ mɛn ca ji̱ kä Rhino kɛm, dhol cɛ ruac kɛ mɛthdɛ, you know, mɛthdɛ ni Lok Dɛŋ, mɛthdɛ cɔalɛ Lok Dɛŋ, ɛn mɛth dhol ɛ tɔɔt mɔ. Cɛ lar ni ɣöö, raan Nuɛri kä Lɔw Nuɛr, ɛn jɛn ni ɛ Lɔw Nuɛr. Jɛn, cɛ lɛn lar ni ɣöö nɛnɛ, jɛn ni ca jɛ pec, Murleni kiɛ Jɛpɛ, mëë ŋotdɛ kɛ kuɛɛ. Ca pec, Murleni, ni kɛ ruɔ̱n 2006. Ruɔ̱n 2006, ruɔ̱n mi bɛr ɛlɔ̱ŋ, wänɛ kä ruɔ̱n 2008. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cikɛ mi ŋäc kɔn nɔ Murleni kɛn, gaat kɔn naŋ gaat Nuɛri. Jɛn ca pec kɛ jɛ ruɔ̱n 2006, bä kä ruɔ̱n 2008, ala 2006 and 2008. Jɛn gua̱a̱th dan ɛ pec kɛ jɛ thi̱n, Murleni. You know. Kɛ kɔr run ɛ tëë ci wä, ɛn dhol, tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 24 wä kɛ 25 ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Ɛnɔ, run 24 wä 25 kɔ mi thɛm kɔn run ruɔ̱n 2006 bä kɛ ruɔ̱n 2008, cɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ cɛ teni kɛ run 24 kiɛ 25 la run dɛp kädɛ. Ɛnɔ. Jɛn ciötdɛ cual kɛ jɛn, ɛman kɛnɛ gua̱n, gua̱dhidan, ca lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ cɛ ruëc, ciötdɛ, ɛ jɛn i̱ kui̱cɛ ciötdɛ cual kɛ jɛ man kɛnɛ gua̱n gua̱dhidan ɛ naŋ kɛ jɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ tëëkɛ cieŋ gua̱ni ti tiimɛ, ciötkiɛn ɛn tämɛ, nɛmɛ, kɛn tin gua̱th ɛn ciöt tin tiimɛ, ɛ jɛn i̱ tiimɛ, gat Kuɔth, kɛnɛ Uth, jɛn i̱ kɛ ji̱ dhuaariɛn, you know, lo lɛr wëë kä Lɔw Nuɛr community, kɛ ɣöö dee kɛ ruac ɛmɛ dee kɛn ɛ liŋ, jɛn i̱ tiimɛ, gat Kuɔth kɛnɛ Uth, nɛy tɔ̱ jɛn kɛ ji̱ dhuaariɛn. Cɛ lar i̱ bä, mëë naŋ kɛ jɛ, Murleni cɛ wä puaak thok yiër, you know. Jɛn nyɛn gua̱dhidan naŋ jɛ thi̱n cɛ wä puaak thok yiër, kä jɛn, jɛn i̱ ciëndiɛn, la tëëkɛ thäk, mi mɛr, you know, thäk mi mɛr, you know. Ɛ jɛn nupdan ca lar nɛmɛ, ɛ jɛn i̱ cuarɛ thurdɛ nyuak kiɛ ciɛ rɛy jam, kɛ duɔ̱pdan kɛ lat jɛn thurdɛ tëë, la thurdɛ tëë thi̱n duundɛ ɣöö ka̱n kam gua̱th mɛ, wa thurdɛ ca jɛ bi nyuak, kɛ na, you know, duŋni ɣöö ji̱ ramdan dɔ̱ŋ, der guic ɛn ɣöö dee ji̱ ran ciɛ man in dhɔl mɔ. Der gɔaa ɛn ɣöö der ruac kɛ na, tëëkɛ number mi ca ŋun gua̱th mɛ, you know. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ka̱n yɛn ɛ ka̱m number mɛ, jɛn ɛ wa ŋot ɛ kɛɛl kɛ nɛy tëë ca jɛ naŋ ni wal. Kä jɛn i̱, cɛ dee gɔaa mi ci kɛn thur dee, ci kɛn ɛ nɛn kɛ rɛy juam kiɛ kä social media, jɛn ca thur mi ca jɛ dee share. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö, bi ti gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ liŋ kɛ kui̱ dhol ɛmɛ, yɔ̱ni kɛ telephone ɛ ca ŋun gua̱a̱th ɛmɛni, ɛ jɛn, number dan ci jɛ, ji̱ Bia Kɛl Media ji̱ ŋun. Deri yuat kɛ number mɛ +25676311518 kɛnɛ 256784830686. Nɛmɛ ni kɛ number Uganda kiɛ kɛ kuɛn Uganda. Bikɛ cu yɔt kä kɛ jɛ number mɛ, you know, bi go̱r nɔ ji̱n bä bi ruac kɛ naan wi̱ni kɔ bia gat tɔr mɛ, kiɛ dhɔl mɛ mi ca pec ni wal Murleni, bia jɛ rescue kiɛ bia jɛ nyuɔth ciɛ mani. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk, liɛŋɛ jɛ gɔaa mɛn cɛ lat. Ɛ jɛn cɛn go̱r nɔ ba thur dee ba jɛ nyuak na. Kɔ dee ni, ɛ jɛn ŋot ɛ dhɔr dan la dhɔr Murleni tëë kɔn tëë ciɛ pec rol Nuɛr ni wal kɔ gat mi tɔt mɛ naŋ ni kɛ, 2006 ɛ bikɛ 2008. You know, dee ri̱k a ram di̱i̱t tɛmɛ cɛ mɛn ca lar ɔ dɔŋ dee rɛ tëë kɛ run 24 wä kɛ 25, you know. So, ɛ jɛn, lɛr dan ca lat ni mɔ kɛ jɛn kui̱ dhɔl tɔt mɔ. So, bia cu go̱r bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ko jɛn duɔ̱p dan ba jɛ jek kɛ jɛ. Ɛn bia tek mal banɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Bye bye.